é agora. É agora o gol do Wiesbaden. Wiesbaden. Ivan Pretine. Pretine's in. And Vian Wiesbaden back in the cap tie. Life in the underdogs yet. On the clock, 41 minutes. And Vian Wiesbaden here are back in business. Ivan Pretine, who scores a goal every two games for the club on average, with a terrific finish. E a torcida vejo. Nossa, cara, isso não é uma narração, cara. O cara só falando pro...